Lɛr mɛ bɛ rar kä nice vision boy tëëkɛ thiec mi gɔaa mi go̱r ɔ bɛ na thiec thiec mi cɔl loŋ loŋ loŋ. Please go̱r ɔ bi lak kä bi subscribe ni video mɛ cu go̱r ɔ bi jɛ lɛr. Thiec mɛ ɛ thiec mi tɔr lɔŋ kä thiec in ji̱ lɔk kɔ kɛ jɛ. Mi ci liŋ thiec mɛ go̱r ɔ bi comment kä comment section guam mɔ. Bi comment kä bi reason du bi jɛ lat kä bi mɛn guici bi jɛ lar. Ɛ thiec mi tɔr lɔŋ go̱r ɔ bi a jɛ liŋ gɔaa yɛn Christian diaal ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n go̱r bi jɛ liŋ. Thiec mɛ kɛ tam mi wal gök kɛnɛ bo̱o̱th luaak Kuɔth ɛ kɔŋ. La di̱n gök kä bo̱o̱th luaak Kuɔth ni wal. Kɛ tam tɛɛkä la di̱n bo̱o̱th kä gök. Kɛ tam tɛɛkä kui̱n gök di̱n bo̱o̱th. Ɛŋu rɔt kɛn ɔnɔ? Ɛn tɛ lɛl di̱n pastor, lɛl di̱n pastor ɛlɔ̱ŋ kä gök kiɛ lɛl di̱n pastor kä gök kiɛ di̱n gök kä pastor. Go̱r ɔ bia luɔcä kɔ ɛn ŋa̱cɛ ta̱yɛ tekɛ ji̱ mɛ tekɛ gaat i̱ bi run wal ŋa̱cɛ. But kɛ tam dan mɛ tɛ di̱n pastor kä gök kiɛ di̱n gök kä pastor go̱r ɔ bia luɔcä.